Guys, nolu thumbnail dém kanam pé kintu pabong, odokké okko doying aji, doying okko nam émílo, ngoluk Mising réngam ké mépoponam, ngoluk Okhom baki raijé mépoponam doying dé appíngé kindak, okko nam émílo ngolukké gíné Polo Pínípum arado ngoluk Mising omé Appun Pegu ké Mumbai bok DID Little Master season 5 dok sola dunamém, odok odok final result ém sir bilung koro sekai sekai khobor ém padung ai pabong. Odok ngok phalor pora nolum sé doying sém lubi pala aipé mépodung. Odokké doying okko nam émílo supak ngo agom dém lumang, odok video dém agot dop kapolai. মোৰ ভাল লাগিছে। মই second runners up হৈছোঁ। Second নে first? First runners up. First runners up হৈছোঁ। उसके लिए thank you so much. और मुझे फर्स्ट विनर बनाया, उसके लिए thank you. Joy I Okhom. Joy I Okhom. Mising réngam. Mising réngam. Odokké guys, nolu video dém émpé agé kasu topé, odokké supak Appun Pegu okkom ton, odokké Appun Pegu matu appíngé kinna dungai, odokké supak Appun Pegu bí guys, mane Mumbai DID Little Master season 5 do first winner pato émna ngolu khobor ém padung, émpila aipé mépola dung, odokké Appun bulu sin bal mépola dung émna khobor ém padung. Odokké ngoluk appíngké Mising réngam ké ménggésunam ayanam ngoluk obhineta, obhinetri, ngoluk Binod kai, odokké Tarulata ba bulu sin bélé Mumbai bo gíkang, odokké bolokké Binod kai bí Mumbai bokké doying dém nolum okkom lubiton, video dém ajjoko kapolai. Apun Pegu, first runners up, GTP DID Little Master. Winner একদম নহ'লগৈ আৰু, অকণমান আচ্ছা তুমকাং voting dom dak. তো কংগ্ৰেটছ আপোন, আপোনলৈ কংগ্ৰেটছ জনাইছোঁ। আৰু লগতে এটা গৌৰৱ কৰা কাম, অসম sokké, Assam among sokké তিনিজন, তিনিজন যে অসম among sokké. Nabajit Narzary winner, first runners up ngoluk Apun Pegu, আৰু second runners up Aidhachi. To aru ko mépomana akoma. So, appíngé Apun Pegu mayalang, supak yampo mangro ngolu Apun Pegu flight lo gíku. To appíngé Apun Pegu mé ayana bibostha kilang émna, Mising réngam kumpar. Sa, aipai, Mising réngam, iru. Odokké guys, nolu Binod kai ké agom dém tatto, odokké Appun mé winner na pé ajjauko bí dé putom émdak, émdak gomsin first runner up patak ngolu mépodak, odokké ngoluk mépoponam agom dém Binod kai bísin lubito, ngoluk Okhom among lokké tinjon ko pato, winner pato Nabajit Narzary, odokké ngoluk first runner up pato Apun Pegu, odokké second runner up pato Aidya Siri Upadhyay. Odokké mépoponam guys, Binod kai bí bolokké luto je ngoluk appíng takam Mising réngam lupato je Apun Pegu bulu yamporo gísai émna, odokké gísa rogrom appíng takam réngam asin ayang koki borik sulang émna luto, odokké tokala dung ngolu, odokké takam réngam sin toyala dung Apun Pegu bulu gíkundo dopé, odokké. So guys, video dé sabung haboi, odokké kapé katon video dém kanggela like, comment na jonai langka. Odokké guys, Apun Pegu bí first winner up pala, bík bikhoy nolu okkom na lupa médang, odokké lulu domílo, comments box comment na jonai langka. Odokké guys, video soggo moyebong, odokké ríksulang ko Apun Pegu gípídakku longé do bík ukum bík tato yayoké ratolo. Guys, bye bye. Siro soggo bong video dé. Entertainment का बाप कौन? एंटरटेनमेंट का बाप कौन? तातो का हीरोइन कौन है? जरूर बता। मजा, मजा। हीरो तू मेरा हीरो है। सपनों का इस रानी को ऐसा ना बदनाम कर। तू मेरा, तू मेरा, तू मेरा, तू।